Setazo grand la we. Kanjani marasi? Yamazi lo. Hayi brazama ndimazi mna lona. Ndiqwalasela man. Hayi brazama hayi ndimazi nomazi mna lona. Kodwa sisi, kuyo yonke le nto yenzekayo ndisola wena. Ndibeka wena ityala nantsika. Thina iminyaka le yonke siyazi uba usibara umfi lowa utata kaSimo, kanti wena ngalo lonke elo xesha uyasiqhatha. Uyayazi into yokuba ngaba utata kaSimo ngurhamba owa nezinyo eliqhelileyo nomnyamazana. Yho, hayi sisi, niyazenza izinto mani. Ufuna ntoni? Xolo, ndizothenga isonka. Andinazi isonka, ndifuna ugqoka. Seqala novula ishophu seningenaso nesonka. Hey man, check man, ungenaphi loo nto wena? Ungenaphi apho wena? Theni wena xa uzazi uba ufuna isonka ungakhange uvuke ekuseni uxovule? Uyazama uba ufuna isonka? Hayi mani, hayi noske niyivalile le shop yenu. Irayithi, ndicaphukele ezi zinto. Jonga, heyi, isapho. Isapho iyadingwa bhobho. Coma ndidongo. Hayi suka wethu. Nantsi le niyazi ndirayithi. Ngewuthe uxovulile. Anosasikho semo, manovuka ekuseni ngandibhange. Ah, phofu mna ndibethelwa nangudo elaa ntwana yaneshishini yanemoto yanantoni, andiyikhathalelanga lux. Ndikhuphe nakumasingcwabane uqonda. Asoze mna ndigezelwe laa ntwana. Laa ntwana ifaka umntu ebhedini yam. Rha mani. Ah mani, nonsense into yalaa ntwana, ungaphinde uthethe ngale ntwana. Ehla fondini, ngumntakwenu igazi lakweliya. Ngxe. Yamana, jonga ke, ndifuna uphambana apha, jonga ke, ajonga linke. Yes, sister. Usisi Mary. Molweni, sisi Mary. Hayi, ndiyaphila na. Heyi, Rhatebe, kutheni undiqhela kakubi nje wena? Nditheni, Mary? Yinyeni? Ndithethe ntoni, Mary? Why soloko wena usoloko kum ungasosoze nephisi, Mary? Heyi, Rhatebe, kutheni le nto uhamba uthetha iindaba zam nje apha kule lali yenu? Ndithethe iindaba zakho uba ndathini, Mary? Ndithethe iindaba zakho ndathini, Mary? Cela uyithethe kum, Mary. Why ninomona yile shop? Jonga apha, uyabona simbulele azange abuye inet. Uzawubona, sawuhlangana mna nawe. Irayithi ihlangane, Mary. Jonga, Mary, irayithi ihlangane pha. Yazi wena uyandisturba because usimu wakho, ndixela usimu wakho. Out in 3 years usimu apha. Out usimu 3 years. Heyi! Ngoku uqelahlekile. Yabona ke kule trip uzawushiya nomama ukondla. Mary, I'm telling you. Yazi, bawela bashiyane ukondla umama. Ndiyabala bashiyane ukondla. Wena uthanda unomona ndim. Wenza ntoni ngawo okanye ndifuna ngoku? Wagqiba Oliya, ufuna mna ngoku? Arha, sister man, sis man, Mary. Zithande man. Sis. Azithande nyani. Sis. Nakwakho Mary. Seyakufutha phezulu. Nosisotelo, ndiqala uzama ubomi, ugqilo sisi sityulukudu. Ndidla ba right netshomi yam, gqilo sisi sityulukudu. Ndinemali, gqilo sisi sityulukudu. Asuka man. Yam lihat. Yintoni ngoku? Yazi liya. Hayi, suka, Yazi suka. bomba bomba liya nizixa ningathi ndiyakhukumala ndinezinto ezirathi. Manenza lento. Ah, sukhala mani. Sos. Kwenza ntoni ngonangxowa kangaka? Ajolile. Yebo lo uzokwenza izimanga apha Mary. Lo ndiyambona ufaka i-X. Uzothenga ikhondom kum liya. Akhawucinge liya, ungamnika njani umntu omaziyo uba ebeleli hlobo? Mntana ethunga netshomi yakho. Ngoku uzofuna ikhondom kuwe. So le ngxolo ingaka yenziwa zikhondom? Wena ufuna ikhondom lo mama. Ufuna ikhondom lo mama. Sis. Apho kanjani liya? Bambezulu. Yes, sasomile. Khupha emudini kusasa. Baby, baby, ngibona wena ndibalo valo, ngiyakuthanda baby, baby. Yeah, my baby, baby. Ngibona wena ndibalo valo, ndibalo valo, ndibalo valo. Xoxa ngibona wena ndibalo valo, ndibalo valo, ndibalo valo. Xoxa ngibona wena ndibalo valo. Uncumo lwakho luyaqoshisa uthando lwakho. Seta J ekuseni phethe indaba ezimbi mkhulu wamana simfumani lo mfundisi kanjani la we? Tuta J bra Yho. tuta. Madoda, andiyilindelanga ke le nto ndithethayo. Indlela eninconywa ngayo, ndisekundinithembile. Because kuthethwa ngani apha? Kuthiwa bandithembele kuni. Zonke into ndizenza zenzeke. Sizizinja zamathawa. Azenzekanga ngoku, ndinixela intwaskunyaka. Hayi, asifuni, but andifuni loo nto. Ndilindelanga loo nto. Mna ndinguBrother J. Andidelelwa mna. Ndanditheka laa ndoda yamadoda ayipheli. Laa ndoda ndadibana nayo. Yandenza ntoni? Ngokubulisa nje. Ndifuna iimbambo neembambo zayo zibe buhlungu. Andisifuni esi story vere. Okay, hayi jonga taje futhi man, yabona nawe man, khawufake noba i-deposit nyana man, petrol nyana nje, sibe motivated wena, siphinde sibangene. That's not how I do business. Ndifuna nenze ibhizinesi niyigqibe. Khasithembe, sizinja zamathambo, sawuyenza lo msebenzi. Imali ayibuswa kum. Ndingutata emalini. Don't worry. Yonke into ikhona. Umfundisi funeka simphathaphathile. Funeka nimbambabambile madoda. Okay, yazi ntoni, colleague. Naye i-ID nayo man kanjani. Jonga man. Awufake lapha le number yalo mfundisi man. Yenze easy yonke le nto. I hope leyo uza nayo izawusebenzela. Ayisebenzele madoda, funeka isebenzile. Kodwa ndibhatala imali ingangemali. Yabona thina? Suwari. Hello, mfundisi. Tata umfundisi, ndicela uncedo lwakho torho. Oh, yini tata umfundisi? Ndicela uze ufike ngoku, ndilapha emangcwabeni tata umfundisi, ndicela uncedo lwakho. Ndiyacela tata umfundisi, ndithembele ngawe. Yes. Khawuleza tata. Clean job. Imali eniyeza. Singobani thina? Bethanda ijob. Singobani thina? Hayi kaloku awufake idrink, yintoni na uyayibona mos. Besendigqibele ndathi kuwe business ayihambi ngohlobo kutshela. I'm Brother J, ndenzile ngendlela yam. So ndifuna imbambo nembambo. Ndifuna every pain yonke indawo, every pain. Yabo ndi pain ndingambulali, ndiphathaphathe. Okay, hayi. 10 minutes nje uthe uzawufika ngoku ungawari. Good boys. Jonga, ndenzela laa nto, yazi laa nto ithi mbamba ndimyeke. Nimbambe, ningamyeki. Hayo, themba wena, themba uqiniseke. Hayi, nithembe kodwa. Jimile mafara. Hayi. Uqiniseke. Hey boys. Siye colleague. Nithembe kodwa. Yena ungamayindi ingalakona. Liya izafuna nje izipenge ezibethu ngxaki. So into endiyibonayo esiba ingxaki apha naxa sesingekho izabala amathonzi le. Yabo. Ya, yenye into. Yazi liya xa ufuna uba nento enkulu elayifini, funeke uyibekezelele liya. Yazi uShoprite waqala eli hlobo nayo. Nekinako yaqala inestendi, bebayi-two kinako nobrother wakhe. Yagula laa. So nawe ndiyayifuna laa nto yoba mawuyinikele i-attention le ndaba yeshop. Yabo le. Because we can go far. Okay, sure, Jambo yangu. We can go far liya, yabo. And futhi enye into engazofuna apha ne kukufaka itshomi. Yho, ayayimosha ke lini. Wathi ufaka makame lo mntana liya, ndiyathetha nawe. Bani umntana bhuti? Ndicela ume, ndiyancokola apha. Nguwe lo uthengisele umntana isitoki lakhe esasiphumelayo. Uyandiva liya? Bhuti we-overall eziblue. Nguwe lo uthengisele umntana isitoki lakhe esasophukileyo. Ndithi ndiyeka le nto ibalulekileyo, ndithe noliya apha, ndihoye So wena. uzondihoya mna Kame ndiyikhastoma. ntombazana ndini wena. Uyabonakala uba Uyandiva bengenayo neplani yovula ishophu nje bungenambeko nje indlela yothela nee-customers leyo. Kwenza ntoni? Bhuti, ndithume umntana nesitoki apha, wabuya nesitoki esophukileyo. Isotyiwe ngoba isitoki esihafu. Jonga mntana ndini. Sucimba uya. Ubani umntana ndini? Thetha nawe. Umntana ndini? Sucimba uya. Umntana ndini? Uthenga isitoki apha uyosiphekeza ngapha ecaleni ugcina songo sesinje. Ampa. Asulamba kakubi. Hawu, nguwe olambileyo tsho uba mdaka Wewe, apha. sisi ndithenza kunceda. Sumbamba nje. Hawu, ungakhe undiqhele. Sisi ndithenza kunceda. Unayo khona iplani Hey, yovula ishophu ndithenza ungenambeko kunceda. nje. Hawu, ungathi yeyi nawe kum. Thi yeyi kuba mna ndlela yothela nee-customers gqithi. Sapha isitoki semali yam. Jonga mntana ndini. Ungaphindi uzaphi yeva. Ungaphindi uzapha. Jonga wena liya. Suhoya abantwana, ndithetha into ebalulekileyo apha. Bawuyiphosile le nto yopeyinta apha ingenzeki usathini? Azothi rhathi rhathi. Bra, umntu uzise. Kutheni umthengisele into eqhelekileyo wena? Ilunyiwe le nto eqhelekileyo, uyilumela nje. Uyamfuna laa mntana ne? Uyilumela nje. Uyamfuna laa mntana. Uba bingomnye umntu yapha inguyihlobo ozojikisa iswiti, ubuzoyenza le nto? Kutheni umthengisele umntu iswiti elumiwe? Apha le switi. Uzawuthengisa le switi. Bakhona abantu abazayithenga le switi. Subadomu apha. The half of the thing, the money the half. Badomo apha wena. Nditsho kuwe uzawuthatha inantsika into yotywina noba yintlama ufake apha. Uba mayibambelele le nto uyeke izibhanxa zabantwana. Out yeah, yes. Bitch up, yeah, yes. Telebezama, ngeke balunge, ne. Yeba nomona, ngeke balunge, ne. Awu mfundisi wam, awu nceda Jehova. Nkosi yam. Kuhle kodwa mfundisi, hayi ndiyakubona uhambela phezulu maxhaphetshu. Uleqa phi na? Uya ngaphi? Kaloku Jeya, ndijonge, undijongisise xa umjonga Jeya. Umna Jeya lo ngumfundisi onesiphiwo, onetalente, umfundisi oanointiweyo, ndaanointwa Jeya. Nangoku Jeya ndikunya ndiya komnye umzi apha phezulu nophilisa umntu kaThixo Awu, Nkosi yam. osengxakini njengomfundisi Jeya onesiphiwo. My God. Onesiphiwo, onetalente. Wabeka umntu isandla Jeya. Aphile umntu kaThixo. Thembile. Thetha ngam mna. Beka isandla. Thetha ngam lo mfundisi. Beka Jehova. Ya. Awu Nkosi Ufuna yam. uthini ke Jeya? Hayi akho nto mfundisi. Fanele uphinde. Akho sidingo saloo nto. Fanele uphinde Jeya. Akho sidingo sezo zinto. Uyakubulisa Jeya. Akusaliwa ngoku. Ufanele uphinde. Akuliwa ngoku. Uyasazi mntana enkosi. Fanele uphinde Jeya. Uyasazi mntana enkosi. Ya. Ya, loo nto Jeya. Uske wanobutsotsi man. Dakasholo. Mdakasholo Jeya unobutsotsi. Unobutsotsi akuthandeki. Jeya akutywala sisazela ngezaa ngoma zikaThixo, iingoma zikaThixo nje. Oh moya wam, moya wam, bolalela uJesu qha. Utywala sisazela Jeya. Ngoku unoburhodoba. Wewangalala. He? Vusa balibelele unoburhodoba. Mdaka. Unobuwangalala. Wevusa balibelele. Oh Jeya. Awu nceba kaJehova. Hallelujah. Yobeka isandla Noah. Eliya. Ya Moses. Bathandazele. Awuzobhambazwa namhlanje. Can't wait. Yo. Le moto litshi. Mam, zapha fondini mam. Esem? Mfondini? Esem, Esem. Yintoni fondini wandilandela undilandela ntoni na Mane fondini? Motrich fondini. Imani. Le shop imile mos Motrich. Izitoko yonke into kuhle mos pha. Motrich kama fondini. Ziyithatha phi ezintwana le mali esitoko? Sam, andiyazi noba awuva okanye kwenzeka ntoni. Fondini ndithe kuwe andiyazi ezaa ntwana ziyithetha kulaa mali. Ah man, Motrich ezintwana zinantsika kwakho apha, zirente kwakho nguwe landlord. Soze ungayazi, soze ungayazi. Hayi, hayi man. Sam, andiyazi noba kwenzeka ntoni kuwo kutheni. Sam, andiyazi. Fondini, nantsi ishop. Iya, nantsi ishop. Fondini, umbuza into eninzi. Andizoyiki. Ndizawuza. Wena kanjani usuke ube ngomnye kanje. Siyana. Yebo. Hey Shezi, kutheni ndadibana nawe sowundikhomba ngomsiyana? Awunapho ndandithe kuwe Shezi yithi bhuti. Sogqitha ngoku eligqitha epalini ngoku. Awunothi uba- Ipaletheni Ah, man, ipaletheni Shezi. Shezi kaloku mna ndandikuxelele ndathi kuwe mna andinanto kwenza nobhonyongo. Shezi ungubhonyongo kaloku wena. Uyava? Kusafuneke ke kukhona izigaba ekusafuneka uzihambile. Hey, Thetha mani undibizele ntoni? Zazi izinto wena. Into zantoni ezo? Madoda. Hey man, Shezi, Aneshopu Shezi, phaya. Shezi, khawume ngento zamadoda. Ishari. Shezi, mamela Shezi. Awukwazi, awunalungelo lokuthi amadoda wena ungeyiyo indoda. Siyavana Shezi. Into wena emele uyayenza Shezi khawuququzelele man ukubheka ehlathini uyokohlukana nojwabupule. Siyavana. Ya. Mna nawe Shezi into esasidibanisa ngoku ngumgidi wakho. Not ishop. Unganeshop wena xa uzijongele uyinzwala boye njena Shezi. Get away man Shezi. Bye bye. Eyi. Yandiyeke ubukhwenkwe le ndiphilisa kabuhlungu. Ndisakwazi ukuphila kakuhle nabantu. Yonke indawo ndibizwa ngekwekwe. Hayi, funeka ndincamile ndoluke. Eyi, kodwa ndoyika man. Kodwa ayikho imali le nto endoyikayo kolukweni. Nabo abantu boluka babuye. Ndake ndiye apha ngase. Liya, khaphume nazi liya sendlini. Masekhayibhakanye liphambane lizolo. Oosomashishini abakhulu madoda. Yayihlo. Tyhini. Ah man. Arha hayi. Intle rhasis. Ngama kanti ndinomona ihlobo. Tyhini madoda. Ivenkile imile mos le. Yishophu bawukazi. Ninazo nee-noodles yonke. Ayeke hlo man kuyathengiswa apha. Ah, man, ndiyajonga. Cela usuphathaphatha please. Hlo. Hey. Hayi hlo ndiyancoma mani. Ninazo neempahla zogubhulula apha. Yimalini yimalini nantsika? Ibhatyi leya. Cela ubuza hlo. Apho uzothini uzobamba-bamba apho okanye mhlawumbi uzothini? Uzojaja uzosenza uYesu apha. Ah mayihlo ndizojonga fondini. Hayi akungumntakwethu dani. Uzojonga ntoni apho? Kwinto yakho lapha? Anithengisi madoda. Uyathenga thenga. Ah man fondini man sanuba nochuku man ndizokroba apha ngubawukazi lona. And iseningathi bendingahlali phaa endlini. Andingazuzokroba apha. Tyhini. Nindikwelitele futhi. Noba kunini madoda. Liya. Iibhiskithi zethu ezi ziduru zisuka phesheya eGermany. Ezi zizawuza nge-oloplane zifike apha eHarbour zithathwe yicrane. Yimalini ke ngoku ezi Azikazofika. Azikafiki iibhiskithi zethu ezidurayo. Eziduru. Ezizayishophu ebhadleyo. Thina bantu banemali Liya. Abanevenkile. Oh my God. Ye madoda ndiyabuza yintoni engandiphenduli nje. Akuthengiswa fish apha. Bawulityani Liya namhlanje? Awubaweli ipizza wena? Hayi man ipizza iweek. Oh ihloniphecukile ngonini iqhamfezelam. Ah kulungile. Abantu bakho bobaxhasa ba. Madoda. Manthuli iyadura umlo mama. Hayi iwesi ibe nguwe ke ngoyihlobo. Sisimanga kwedini. Alibala wena. And I think awulibali uyaphambana qha. Sineebhiskithi ezisuka eGermany. Hayi mani wena yintoni wena uthanda ubhoxelisa izinto? Uselapha lo mntu uthetha le nto uyithethayo. Hayi masudika wena mani, ungomnye wena. Khandiphi sonke sawungigale ngobhobho. Sibhanqa wena. Iyalibala le yasendlini. Urayithi, sek! Uphela lo mama. Uphela nguThixo yami ethe ngizomfumana apha. Hello mfundisi. Hey.